wabarakatuh. Kami dari Sampai jumpa lagi di arisan bulan Oktober tanggal 26 di Pasir Putih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari SLTB. Aduh, gue lupa lagi. Kami dari SLTB. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari SLTB. Ya, Rin. Bulan depan saling. Sedikit aja deh, deh. Umum tadi grup maksudnya. Udah fix ya. Ya, biarin. Oktober tanggal September. Ya tanggal tua. Tanggal tua, iya. Kan Oktober mah kita halal halal. Ya, ntar gua ya. Kelihatan Mona dari Bandung. Ayo dah. Man, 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 sini man. Biarin. Biarin. Dari situ lu. Belakangin ya. Motor aja ogah. Bang Demi aja yang salah pikiran. Lari motor gua mau dia. Oh iya. Ya, sampai jauh aja gua sama film. Sandi. Kenapa diirisin, dimasukin ke gituan ya? Nah, ini kagak ada yo. Kalau lihat sok oh, ya. Satu. Ntar pulang tasnya peksain tuh gede banget. Iya. Kagak, bokap udah nama-namain. Hah? Bokap udah nama-namain. Oh, udah namain, udah namain. Kenapa? Udah. Udah nama-namain. Sama itu bakal acara gue mau bikin anuan pakai tinta yang udah makan udah cuci tangan sih tangan. Padahal di depan udah bilang sama gua, Oli jatahnya udah gua tuh.